Шыв ҫынна сиплет, вӑй кӳрет теҫҫӗ. Шупашкар моржӗсем шыва кӗмелли тапхӑра уҫрӗҫ. Пӑрлӑ шыв инкек ан кӳтӗр тесен мӗн тумалла? Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Чӑваш Енри акваспорт федераци президенчӗ Татьяна Александрова ҫакӑн пек экстремаллӑ спортпа темиҫе ҫул каяллах туслашнӑ. Ишме вара Татьяна мӗн пӗчӗкренех юратнӑ. Пӑрлӑ шывра ишессипе Аслӑ Британире тата Ирландире иртнӗ чемпионатсенче ҫӗнтернӗ. Енчен те эсир морж пулас тетӗр пулсан ӳт-пӗве майӗпен пиҫӗхтермелле, куллен сивӗ шывпа чӳхенмелле тет спортсменка. Пӗрремӗш хутӗнче вара шывра нумай тӑма юрамасть. Вакка чӑмрӑр пулсан тӳрех тухмалла. Кунсерен шыва кӗмелли вӑхӑта ӳстерсе пымалла. Ҫак экстремаллӑ спорта юратакансем пӑрлӑ шывра 20 минут таран ишме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева.